Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 7 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Kataror hókumotor modot Rohingya refugee. Mok hátiyar dóijje dhaiyot toiyari Arkanoré torki goríbar aros. Rohingya refugeer modot Indonesia decóttar. Arkan Express decóttar biyaramor cíkaror perecan. Cainar hókumotor modot Gazare torki goríbar. Bormar NUG-r kamiyabi UN-or ambassador. Bormar military elan PDF-or hélaf AI hátiyar estemal goríbar. Indiar BJP-r Chief Minister-or aros Rohingya ókkolore neladi bon goríbar. Aijjar hóboror húlasa. Middle East Kataror hókumotor Sheikh Tamim bin Hamad Al Thanir hókumotor ambassador Mister Fahed de héndilla British ambassador Mister Patel loiyóna Katar rajdán Doha forumor modé mocora gorí razi robbodor sáte UNHCR de IOM loiyóna mocora goijjé de ibát Bangladesh Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee ól hána fina loi táka loi zorurot lage de héndilla sis loiyóna beca beci duk fadde hálot loiyóna Kataror hókumotor torfóttun UNHCR loi mocora gorí lakor óre foijjonto Rohingya ókkole gór duar de héndilla zorurot lage de sis ókkol faibolla buli UNHCR loi razi robbodor sáte sain goijjé buliyó British hókumotor ambassador loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti na. Rohingya refugeer fúañti Kataror hókumotor torfóttun hámica modot gorí sairor torfóttun abas tuli zaibo de híyanor fúañti na. Rohingya ókkol hálot din bodin perecani boni aiyé de híntu cántir torof gorí kemot táki faribálla de gór duar ókkol zorurot lage de sisin lakor óre foijjonto di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Qatar report. Myanmar Arkan State Mok hátiyar dóijje dhaiyot torfóttun 14 wanor óre foijjonto cóor kobza goijjé de inor modé muúmikká wafes torki ói aibálla de héndilla elómot de héndilla beca beci maincóttun lage de sis ókkol muúmikká cántir torof faibolla de Arkanoré noiya torika loi torki gorí zaibolla buli Arkanor bútore asé de koum dórmo zat forók nogorí beggúne miliyóna torkir sáte hefazoti entezam loi muúmikká cántir torof boni aibólla buli héndilla Arkanor bútore asé de Mok hátiyar dóijjere dhaiyot de héndilla Mru, Rakhine, Kammi, Maramaji, Chan, héndilla Daina, héndilla Rohingya Musolman lóti cúru gorí beggúne mocora goijjé de yíanor fúañti na. Arkanor bútore ehón beca beci elómor komzuri beci de yíanolla buli na muúmikká fottí zone elómore faida hásil gorí faribálla, mastor nái de zagar modé mastor ókkol dibálla de, héndilla zaga ókkol saf sutara goríbálla de, Arkanoré muúmikká torkir sáte beggúne miliyóna hefazoti entezam loi ham goríbálla de koum dórmo zat forók nogoríbálla buli Mok hátiyar dóijje dhaiyot torfóttun héndilla Arkanor bútore asé de zat beggúnore aros goijjé muúmikká beggúne noiya cúndoijja Arkan boni aibólla yó aros. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar genocide hái border line-e, háñçar line-e, jaásor line-e Indonesiat foóñsile de héndilla Rohingya refugee ókkolor torfóttun Indonesia cóor aicé de oinno zaga ókkolor modé héndilla kudurotir musibot faní banar de héndilla beca beci zór boiyar ónor zoriya beca beci manúic ókkol mori giyói, gór duar ókkol báñgi giyói, héndilla beca beci Indonesia decótte ókkol besahara refugee hálotor modé héndilla dukkór hálotor modé fori giyói de ítaralla buli héndilla Indonesiar modé foóñsai de Rohingya refugee miliyóna héndilla Indonesiar thiañ 2.5 miliyonor uore foijjonto rupi modot goijjé buliyó Rohingya refugee torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Rohingya ókkol ze thaimor modé Indonesia foóñsile thaimor modé hána fina no accíl de thaimor modé Indonesia decótte de hókumot ókkole beca beci modot goijjé. Ehónor thaim yián añárar zará niki Indonesiar bútore faní banor zoriya beca beci luksán óiye de héndilla Indonesia decótte bái boin ókkole añárar torfóttu zettóron fari ettóron modot goijjé de yíanor uore Indonesia Indonesiar hókumote de, Indonesiar pablik ókkole Rohingyar refuji ókkolore beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fuañtera. Muúmikká aró héndilla Rohingya miliyona Indonesiar modde besahara halotot fori giyé de héndilla maincóre muúmikká aró modot gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye de Indonesiar riport. Myanmar Arakan State or bútore ehónor thaimor modde kessú cóor ókkolor bútore Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkol beca beci biyaram loiyóne duk fadde, ére bútore samor biyaram gá ókkol beca beci ói aiyédde yiánor fuañtiyóna. Ehónor thaimor modde manúic ókkolottún lagedde héndilla dabai ocút no kular, ar dabai ocút beca beci moónga, héndilla oinno mikkáttu gólodde yó hom de híyanor fuañtiyóna. Ehónor thaimor modde samor biyaramor cíkar ónor zoriya beca beci manúic ókkolor héndilla hána fina gúm loi héndilla beca beci dukkór halotor modde asé de híyanor fuañtiyóna. Héndilla baár decor modde héndilla ziín niki insaniyotor hókor dhai ókkole ham gorér, Arakan State or modde héndilla dabai ocút foóñsaibálla de héndilla beca beci cóor ókkolor modde duk fadde, ére bútore Chapur, Mrauk, Yambe, Taungu, héndilla Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, héndilla saite oinno aró cóor ókkolor modde yó beci duk fadde asé de híyanor fuañtiyóna. Ehónor thaimor modde Arakanor bútore Rohingya ókkol yó héndilla thiañ foicá loi omil ónor zoriya, dabai ocút hospital no tákar zoriya, héndilla dabai ocút moónga ónor zoriya, beca beci gura fuain, bura manúic, maa boin hámil óiye de ítara yó beci dukkór halotor modde asé buli yó Arakan Times or modde riport goijjé. Yián óiye de Myanmar riport. Fransor hókumotor President Macron Chainar rajdháni Beijing or modde sófor goijjé de ibát Chainar President Jinping loi de Chainar decóttar hókumot loiyóna mocora goijjé de ibár modde Ukraine, Russia de Palestine, Gaza de héndilla Israel loi larái óil de héndilla mabala yiánoré muúmikká hámica ceasefire gorí, torki gorí, Gazare muúmikká modot gorí zaibolla buli China de Fransor torfóttun modot gorí zaibo de yiánor fuañtiyóna. Gazar modde duk fadde héndilla manúic ókkol muúmikká duk homi aibólla de Gazare wafes torki goríbolla buli Chainar President Jinping or torfóttun US dollar 100 million modot gorí zaibo buli yó President de Chainar Ministry Office or torfóttun elan goijjé de yiánor fuañtiyóna. Gazare torki gorónor modde Frans de Chainar torfóttun modot goríbolla de héndilla Chainar decótta ókkol yó Gazar fuañti abas tuli zaibo de híyanor fuañtiyóna. Ehónor thaimor modde héndilla duniyar bútore ferecani soledde, larái zoriya beci manúic ókkol ocántir halotor modde asé de híinoré hól goríbolla buli China Fransor torfóttun diyan di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de China riport. Myanmar NUG, National Unity Government or toittiya hókumotor UN or ambassador Mister Kyaw Moe Tun e Bormar decóttar fuañti kamiyabir torfódde zalem military council e zulum goredde ítarare cáñda di zaibolla UN or modde abas tullíl de héndilla Mister Kyaw Moe Tun ore Bormar NUG r ambassador hísafe hámica muúmikká UN or modde zaga di zaibo de yiánor uore beca beci Bormar decótta ókkole kamiyabi hásil gorí faijjé de híyanor fuañtiyóna. UN or modde Bormar military council or torfóttun hókumot hísafe ambassador di no fare ar NUG e ehónor thaimor modde federal democracy de decóttar azadilla abas tuledde héndilla UN or ambassador hísafe Mister Kyaw Moe Tun ore zaga diyé de yiánor uore fura Bormar decótta ókkole kamiyabi hásil gorí faijjé de híyanor fuañtiyóna. Muúmikká héndilla Bormar military e zulum goredde hítarare cáñda di zaibolla de duniyair torfóttun NUG re hókumot mani loibolla de héndilla Bormar decóttar fuañti abas tulibolla aros goijjé. Yián óiye de NUG UN report. Myanmar Arakan State ottún genocide loi Bormar military zulum háiyena India modde toitta sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee ókkol de kessú Bangladeshi ól India modde zaga loiyé de hítarare muúmikká héndilla nelai dibálla de héndilla bekanuni fori asé de hítarare decóttu nelai don, ar noóile ziyól mari tarare bon gorí rakón buliyó héndilla Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath de héndilla kessú BJP siyasi miliyana ehónor thaimor modé Rohingya refugee ókkolore becá beci zulumor sáñte de héndilla gór gór fottí zon manúic talac goríbolla de héndilla honnúa refugee, honnúa migrant hínore muúmikká talac gorí zaibolla buli Lucknow, Punjab héndilla UP modé ehón becá beci military de fulic ókkole operation soladde. Íbar modé Rohingya refugee ókkol India modé asé de hítarare becá beci zulumor sáñte becá beci nelai dibolla de ar hítarare detention center IDC modé bon gorí rakíbolla elan goijjé de híyanor fúañti na Rohingya hoóde íba Bormar genocide háiyona héndilla India modé sahara loi de hítarare héndilla insani hukukor nozor loi saibolla buli Supreme Court or hókumotor furan Justice Minister ókkolor torfóttun héndilla Supreme Court or modé adalotor modé aros goríleyó kessú héndilla BJP de oinno siyasi ókkole héndilla Supreme Court or adalotore no maniyona Rohingya de Bangladeshi ókkol goillé de ítarare decóttun nelai dibolla de héndilla Rohingyar uore aró dhoóñr ekkán bodnam diyona elzam diye héndilla zibá niki Rohingyar freedom fighter ARSA r torfóttun kessú híndoi maijjé buli hoi Fortify Rights de Amnesty International or torfóttun héndilla statement nelai di híyan loiyona kessú Hindu ókkole Rohingya ókkolore target gorédde yíanot Rohingya beci sintar modé asé buliyó Arakan Times or modé aros goijjé. Yían óiye de India report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaimor modé zibá 2025 December or modé decór razar bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé de íba 2010 or dhikká no buliyó SAC-M, Special Advisory Council Myanmar or daittor hóttun elan goijjé de yíanor fúañti na 2010 loiyona military ye ehón bút goríbo buli hoi héndilla hoódde híyan beci dure dahá zadde híyanor fúañti na. Ehón Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijjere dai PDF edde oinno hátiyar dóijjere dai ókkolore bút baade muúmikká hínore hótom goríbolla de bút baade hítara military loi tíyanor modé nakamiyab edde héndilla muckilor hálot loi mukabela gorí za foribó de híyanor fúañti na. Héndilla zará PDF ókkol asé military loi choleng gorér hítarare hótom goríbolla buli héndilla military council e zibá AI, artificial intelligence hátiyar ókkol estemal gorí muúmikká hámla gorí zaibo buliyó hoiyé. Military ókkole muúmikká héndilla aiyédde thaimor modé AI hátiyarore estemal goríbo ar military loi zitonor modé nakamiyab óibo de híyanor fúañti na. Becá beci lamba thaim foijjonto military loi larái gorí aiyédde hítara aij foijjonto ziti no fare. Ehónor thaimor modé zará PDF edde oinno aró NUG buli hoó, KNU buli hoó, héndilla NUCC buli hoó, CRPH buli hoó, ítarare muúmikká tíyaitó no dibo buliyó military ye elan gorér. Yían óiye de military report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.